Napapobre pa rin. Pwede yun, mamaya din ang turnover. So, ayan. Ayan, guys. So, ayan. Dito tayo nababagay. Dito tayo sa puti, nababagay. Ayan. Okay. Thank you. Okay.